1, Ice. Es. 2, Iceberg. Gunung es. 3, Ice cream. Es krim. 4, Ice cube. Balok es. 5, Ice skate. Sepatu luncur es. 6, Idea. Gagasan. 7, Identifier. Pengidentifikasi. 8, Identity card. Kartu identitas. 9, Identity. Identitas. 10, Igloo. Rumah salju bangsa Eskimo. 11, Ignorance. Ketidaktahuan. 12, Iguana. Kadal Amerika tropis yang besar. 13, Illness. Penyakit. 14, Illustrator. Seseorang yang membuat gambar. 15, Image. Gambar. 16, Imagination. Imajinasi. 17, Impact. Dampak. 18, Impala. Antelop. 19, Importance. Pentingnya. 20, Important. Penting.